Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekon Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Tɔbe nya o ma se tɔme o. Ye be nya de fu ŋutɔ. Merci. Merci. We, fi ka nènye ɖe? Taflatse na wò vinye, nɔwò mele afi sia o. Tonye gblɔ nam be le alɔ̃ dom le xɔ sia me. Menya nya si etɔwò gblɔ gake nɔwò mele afi sia o. Eye mesusu be tɔwò hiã susumedɔgbɔkpɔla ɖe elabe mesusui be le susume ƒe dɔ aɖe lém. Nesia, ye ta na míado le afi sia fifia. Na mídzo. Mekae ʋu ʋɔ sia be Mercy si dzo? Ʋɔa ke le ʋuʋu. Mercy mele afi sia o. Nenye be megblɔ nu si medzi la nya nam oa, mawu mi kple evea. Tonye. Zruri! Wò wu ge mele gbã bene nɔ wòanye be nyemele fefem o. Nu, nu ke le fu ɖe na wò? Nu ke mele yim o? Fi ka Mercy ɖe? Fi kae ɖe? Ɖomahi, ɖomahi ele nam be mawu ya mado ŋgɔ. Oh, oh, oh. Nnamaka. Mate awɔe dzi si o. Wotɔ he dzime nam. Wotɔ he wa? Eke susu be nketsia xlɔ nye. Vɔ tso dan vɔe ɖe ɖe koe woke nye. Nàte aka ɖe edzi be le dodom kple nye haloa? Vɔ tsɔ dada wò srɔ̃ tsi ma le nye flu ɖe nu. Nyateƒe tom nèlea? Ah. Mewɔ mo ya nam be bia afi si tim manɔ nɔ. Ɖe nègblɔe nɛa? Ɛ̃, megblɔe nɛ. Ɛ̃. Mele nu ƒoƒla ɖe wɔ ge fifi lae. Nɔ te, nu ka ta? Ada nu ka ta? Nu ka le dzɔdzɔm? Kplɔ nye fifi tsi manɔna. Ah, nyemesusui be esia le eteƒe o. Nyemesusui be mate akplɔ yi afi ma o. Ne mi meyi ɖe afi ma blɔ oa, nu vɔ̃ɖi aɖe ŋutɔ ate adzɔ ɖe naviyɔviwoa dzi. Naviyɔvinyea? Oh, va. Oh, nye Mawu. Nkechi. Ah! Metu ʋɔwo katã. Azɔ srɔ̃nye ɖe, fi kae ɖe? Nye ɖasiwo do le xɔa me, fi kae ɖe? Nya ka gblɔm nèle? Nenye be megblɔ fi si wole nam oa, mawu mi kple evea. Fi ka srɔ̃nye ɖe? Ah, Chima, ne le te dzi la wò ŋutɔ viwò ɖo. Nègblɔ ale si nèlɔ̃e ɖo na ame. Nu kae nye nua va dzɔ ɖe dziwò nenema tɔ? Ne le te gblɔ nya ma ƒomevi le eŋgɔ. Tima, mese gɔme be wò dzi gbã. Meke nɔ te kpɔ be esia wòadzɔ ɖe srɔ̃wò dzi o. Eku. Ye mewɔ vodada ye o. Nye vodada ye. Mewɔ vodada ye o. Driva ma si nɔ aha mɔ ƒe vodada ye. Nye hã nye vodada ye. Meke le du si ma kpa. E, e, eke nam toklã. Vɔ, vɔ, nyemeɖo toe o. Azɔ eku. E, o, meku o. Meku o. Ɖeɖi esi wosi do le xɔ ma me. E, e, ana fia ɖe. Neɖo la gblɔ afi si wole nam. Fi ka wole? Neɖo la kpe ɖe ŋunye, make ɖe ŋunye. Neɖo la kpe ɖe ŋunye. E, ne, ne, ne. Fi kae ɖe? Tima, srɔ̃wòa ku ye woɖi. Etso tsɔ yi mavɔ. Ne nèɖo la lɔ̃ esia, eye nàŋlɔ be, Taflatse, ɖe mɔ nɛ wòaɖi ɖe eme le ŋutifafa me, taflatse. Si ɖoɖoe! E, meku o. Ele aƒe aɖe me le afi aɖe. Me, melɔ̃e ale gbegbe. Menɔa ŋku ɖom eya ma ɣesiaɣi. Nèɖo, nèɖo la kpe ɖe ŋunye make ɖe enu. Ne, nèɖo la kpe ɖe ŋunye make ɖe enu. Nyea? Nèɖo la kpe ɖe ŋunye make ɖe enu. Chima, s'il te plaît. Chioma, Chioma. Hey, Navi. Amaka, neva fi sia. Nèkpɔ ame eve siawoa? Ame baɖawo nye. Wo vuvɔ eye woɖe asi. Mesi wòsi do. Fifia nyemenya afi si mesi le o, nyemenya afi si wole o, woɖi asi wòsi dzo. Edzo, me, mele wo kple via wu ge. O, mègaka asi wo ŋu o. Tima, mele wɔwɔ na wò nyuie o. Mesi kue fia, ewɔ ƒe ɖeka kple edzivɔwo vɔ. Ɖo tom, dadanye wònye, vɔ tsɔe ku. Lãkpatɔe nènye. Lãkpatɔ, nèle alakpa dam nam. Nye kple Mercy ko nɔna aƒe sia me. Wò ya, woɖe asi wò dzo. Woʋu ʋɔ nɛ eye woɖe asi wò dzo. Ne mi megblɔ afi si wole nam o, mawu mi kple vea. Mawu mi kple vea. Mawu mi kple vea. Mele. Taflatse na wò. Taflatse. Edze me na tɔnye alo? Ɛ̃, edze me na tɔwòa. Enyo. Nu si hiã fifia koe nye be woakpɔ egbɔ le dɔyɔƒea. Nèsea? Mhm. Akpe be nèva. Akpe kaka be nèva. Ah, mesɔ akpe o. E, mede dzesi na wò. Nye nye Nkechi. Nye nye Ralu. Akpe. Medzã kple nye nususuwo le ɣeyiɣi mawo katã dome. Nyemeke susui be agbea lava nɔ nenema o. Mɔkpɔkpɔ meli o, dzidzɔ aɖeke hã o eye dzo aɖeke hã mele mɔ tam nam o. Mebu ɖe nye nususu tovovoa me. Mɔkpɔkpɔ bubu kple dzikudede yɔ menye. Nu ɖeka si susɔ nam enye be mawɔ nu si neva nye susu mea. Wɔ be mele susu me ƒe dɔ sesẽ aɖe lém. Mebia ɖokuinye se be nye ɖeka esia le wɔwɔma? Wɔ be mena ɖeke wònye o abe ɖe woate aɖɔe ɖo ene. Mido gbe ɖa ɖe tanye. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekpo Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Gbetɔ be nyawo mase gɔme o. Ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Nobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Cyril Akonor. Nobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Woma vi de la nyi.